Pa nos ta un orguyo como Aruba Tourism Authority pa inverti fondonan cu ta genera pa medio di turismo den nos deporte, den nos hubentud y den un organisacion cu nos ta califica como un asociado excelente cu ta Comite Olimpico Arubano. For di 2019 nos tin un acuerdo cu Comite Olimpico Arubano unda nos ta inverti den crea atletanan nobo, pero tambe inverti den atletanan cu ta nos embahadornan internacional y den caso aki cu ta competi riba nivel olimpico tambe. Mi ta hopi orguyoso di mira awe atletanan cu ya caba tin nan experiencia riba nivel, pero tambe ehempelnan bibo di creacion di atletanan nobo. Y pa nos ta un orguyo di por anuncia awe tambe cu no solamente nos ta keda inverti den deporte y den hubentud pa medio di nos acuerdo cu COA, pero cu nos ta redobla tambe nos contribucion e aña aki. E no ta uno di 100 mil florin, pero uno di 200 mil florin e aña aki. Nos ta hopi agradecido di por haci esey. Awe ta un dia hopi importante pa Comite Olimpico Arubano. Nos a bin pa cera un acuerdo nobo cu ATA, un partner hopi importante desde 2019. Y loke ta importante di e partnership aki cu ta pa nos atletanan, pa talentonan cu nos tin den nos pool di na COA. Y ta sumamente importante pa nos tin partners cu ta kere den e trabou cu Comite Olimpico Arubano ta hasi y tambe hopi hopi nice di awe mainta ta cu nos atletanan ta akinan tambe y pa nos e haya sa di ATA cu nan sosten financiero lo bay ta 200 mil florin. Awe nos a bin na Surfside Marina pa un ocasion hopi hopi special pasobra nos a firma contract, nos a prolonga e cooperacion entre Comite Olimpico Arubano y ATA, dus Aruba Tourism Authority. Anto nos a bin cu nos staff, pero nos a bin cu cuater atleta tambe, so mi ta kere importante pa hende comprende ora COA haya un patrocinio, den caso aki nos no tin un sponsorship, nos tin un partnership, so ATA ta habira, of ta nos sponsor, nos partner, sorry, nos ta enfatisa na ken e placa ey tambe. Anto, pesey nos a trece cuater di nos deportistanan, hoben, pero tambe uno cu a logra nos prome diploma olimpico na Paris 2024, cu ta Ethan Westra, y esey ta importante pa pueblo sa unda e placa tambe.